Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الحديث السادس, hadis yang paling kejam ini nah. Hadis yang keenam. عن أبي نصر الواسطي قال سمعت أبا رجاء العطاردي يحدث عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Jadi riwayat ini dari Sayyiduna Abu Bakrin. Jadi Abu Bakar Siddiq meriwayatkan sebuah hadis. Ujar sidin, dahulu, أن أعرابيا أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Dahulu ada seorang urang kampung di Arab sana, kampungnya tu suku Baduy ngarannya. Jadi di daerah pedalaman Arab ada urang kampung, jar sidin, suah datang ke tempat Nabi. فقال, lalu bapandir, ujar urang Arab kampung tadi, بلغني عنك أنك تقول. Ulun ada mendangar kabar-kabar burung yang kabar nitu dari pian, bahwa pian baucap, Nabi ai, ujar yang urang kampung ini. Ucapan pian itu nang kaya ini nah, bujur jua kah? Nah, itu maksudnya. Nah, malah pian ini. Ujar pian, من الجمعة إلى الجمعة, dari Jumat ke Jumat, ومن الصلاة إلى الصلاة, dan dari salat ke salat, itu ada كفارة, ada penghapusan dosa. لما بينهن, di antara dua gawian tadi. لمن اجتنب الكبائر, bagi orang yang mengerjakan dosa besar. Jadi dari Jumat ke Jumat, dosa kita diampuni. Dari sembahyang zuhur ke asar, dosa kita diampuni. Bahkan dosa itu dosa orang yang menggawi dosa besar. Jadi ujar urang Arab Baduy ini, bujur jua kah pian baucap nang kaya itu? Nah, maka قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nabi menjawab, "نعم, inggih," jar Nabi. Bujur nintu. Bahkan, jar Nabi, ثم زاد, bahkan Nabi menambahkan, فقال, bukan hanya itu, jar Nabi, ada lagi sambungannya. الغسل يوم الجمعة كفارة. Mandi hari Jumat, maksudnya handak tulak ke masigit tuh, itu pun penghapusan dosa. Jadi bagus banar mandi nintu handak tulak ke masigit. Dan sebelum mandi nintu, misal jam 8, lawan bini dulu betinju. Bagus lagi, afdal lagi, pian kada ulun begayaan. Ayu aja dulu betinju. Nah, itu hanyar mandi, banyak pahalanya. Pertama pahala mandi wajib, kedua pahala mandi Jumahat, ketiga pahala menyenangi hati masing-masing. Nah, iya kalo. والمشي, lawan penting nintu lah. Nya Jumahat bahari nintu jaraknya jauh pian mendatangi masigit. Jadi sampat talalui dulu yang ini itu segala macam. Karena hajat kita sudah kabul di rumah, lalu kada liar lagi mata. Nah, itu maksudnya. Coba aja masih yang belum hajat kabul, uma bisa tasinggah sako. Ya kalo. Nah, والمشي إلى الجمعة كفارة. Bajalan menuju acara Jumahat itu ke masigit nih, كفارة, ampunan dosa jua. Nah, وكل قدم منها, dan tiap langkah dari bajalan untuk menuju masigit tadi, كعمل 20 سنة, nang kaya urang baamal 20 tahun salangkah. Bagus ai pian kuliling dulu ya kalo, hanyar menuju masigit. Saputar-putar ka mana-mana dulu kuliling. Amun jaraknya panjang tuh ya kalo, sebab salangkah 20 tahun pahala. Nah, فإذا فرغ من الجمعة, apabila inya sudah tuntung sembahyang Jumat, tuntung sudah nih. Mulai tadi, mulai mandi segala macam, ya kalo, balangkahnya apanya, tuntung sudah. Ujziya, dibalas orang tadi dengan pahala bi'amali mi'atai sanatin, dengan pahala amal kebaikan 200 tahun. Nah, tapi itu mulai inya mandi tadi dihitungnya. Bujur-bujur yang menggawi adab-adab Jumahatnya tu nah. Nang kada yang duduk di palatar parak sandal. Datang palambatnya, bulik pendahuluannya. Kada nintu, kada dapat nintu. Datang sudah parak hatib handak turun pada mimbar. Imbah tu pulang, "Assalamualaikum warahmatullah." Langsung beluncat sidin. Nah, tu kada dapat nang kaya ini. Kada dapat. Sakurang-kurangnya lah. Nah, sakurang-kurangnya tadi kita datang nintu ajan kedua. Itu paling kurang sudah. Ajan kedua. Kan dua kali ajan ya kalo? Nah, itu paling kurang sudah. Amun ajan kedua kita masih sibuk lawan kesibukan kita, batukang tetap batukang, bajualan tetap bajualan, batani tetap batani, bahuma, apa, memakani ayam segala macam, tatap haja inya menggawi urusannya masing-masing nintu. Padahal sudah ajan kedua tuntung, inya masih sibuk, kada handak berangkat tu nah. Maka gawiannya tadi haram hukumnya. Bila urang tersebut wajib Jumat, haram gawiannya. Kalu pang inya bakikiusan di muka rumah. Nah, bini ja suruh manunggui. Bini manunggui yang jangan saurang. Nah, itu. Itu pertama, sakurang-kurang datang berangkat tu nah, ajan kedua. Paling lambat di kita. Imbah nitu pulang bila sudah assalamualaikum warahmatullah, jar yang Jumat tuntung tuh. Nah, batis jangan diugah dulu. Baca 77, tahu sudah pian yang ulun tuh. Baca 77. Kada usah kita terpengaruh lawan urang langsung basila, kada usah. Baca 77, tujuh Fatihah, tujuh Qul Huwallah, tujuh Al-Falaq, tujuh An-Nas. Maka manfaatnya pertama, dipelihara kita semingguan, kita, keluarga kita, anak bini kita, diampuni dosa kita, anak bini kita jua. Nah, imbah tu rejeki dijamin Tuhan dalam semingguan itu jua. Itu di antaranya manfaatnya. Nah, itu sekurang-kurangnya. Sedangkan hari Jumahatnya nintu, hari Jumahatnya nini nah, kan arti hari Jumahat nini hari Sayyidul Ayyam, pimpinan hari. Jadi arti pimpinan hari ini paharatnya hari, pembagusnya hari, hari Jumahat. Bahkan afdalnya lebih afdal daripada Idain. Lebih afdal daripada Idul Adha, Idul Fitri. Jadi Idul Fitri, Idul Adha tu kalah dengan keagungan hari Jumahat. Apabila Idul Adha, Idul Fitri kita kada bausaha, ada lo urang bausaha Idul Fitri? Ada, ada lo kok. Yang kada suah batapih, batapih. Ya kalo? Masing-masing tutup toko. Harusnya Jumahat tu tutup jua toko seharusnya. Karena lebih afdal dari Idul Fitri, Idul Adha. Mun dipikir-pikir. Itu pula anunya luar biasa manfaatnya. Nah, maka menghormati hari Jumahat, maksud menghormati nintu kita mengagungkan dan mengambil kesempatan akan fadilat hari Jumahat sekurang-kurangnya. Lah, imbah asarnya nintu nah membaca salawat 80 kali. Maka terpenuhilah kita memenuhi, menjalankan hak-hak hari Jumahat nintu. Nah, kalaunya yang di masigit tadi, yang tadi sebelum ke masigit mandi, ya kalo. Nah, waktu di masigit imbah salam tu jangan begarak batis tujuh kali dulu nintu. Nah, untuk yang hari Jumat itu pang seharian pang. Karena ada doa yang diijabah oleh Tuhan. Ujar sebagian para ulama imbah asar di hari Jumat nintu. Nah, maka di antara amalan yang paling bagus adalah membaca salawat kepada Rasulullah 80 kali. Diampuni 80 tahun dosa kita. Umur kita 30 tahun, bonus tuh. Ya kalo. Ini bagus banar nih, apalagi amun sudah yang tuha-tuhaan, apalagi ya kalo. Nah, apalagi 80 tahun diampuni dosa. Salawatnya pang. Nah, memang redaksi hadisnya ini dua, ada memadahakan kada betentu salawatnya, berarti kan tasarah aja nih. Tapi di hadis yang sebutingan itu Nabi memadahakan salawatnya nang kaya ini jar Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Handap ja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hapal dah pian nintu, handap nang biasa aja. Hanyar an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Para ulama dudi menambahi wa sahbihi wa sallim. Tapi kalau redaksi aslinya wa alihi wa sallim, kada berbuat wa sahbihi. Ulun ulangi nah, kita ambil redaksi asli aja lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Asa kada terbiasa kita kada tebuat wa sahbihi, ya kalo. Nah, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 80 kali diampuni dosa 80 tahun. Kada hafal aja. Salawat biasa ai, barangnya mana kita anu, karena sama aja jua. Cuma lebih baik yang betantu, ya kalo. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Nah, 80 kali. Nah, itu sekurang-kurangnya memenuhi akan hak-haknya hari Jumat kita. Rawa, itu rawa lah, fi'il madi. Rawa hadzal hadisa Abu Bakrin As-Siddiqu radhiyallahu anhu. Yang meriwayatkan akan hadis ini adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, wa dzukira annahu kana tajiran. Nah, ini mengisahkan tentang sejarah Sayyiduna Abu Bakar, tentang cerita sidin masuk dalam agama Islam ini adalah latar belakang kisahnya. Lah, sidin sedikit menyelingi nah, mengisahkan tentang Abu Bakar nih. Kada ada hubungannya lawan hari Jumahat nih kisahnya nih, yang di bawahnya tuh, ada hubungannya. Nah, wa dzukira annahu kana tajiran, dahulu Sayyiduna Abu Bakar nih seorang pedagang waqtal jahiliyah, waktu masih masa jahiliyah. Wa kana sababu islamihi, sebab sidin masuk Islam, annahu ra'a ru'yan bi Syam, fara'a fi manamihi, waktu beliau guring, tamimpi. Di dalam kota Syam itu, sidin malihat di dalam guring sidin, anna syamsa wal qamara yakunani fi hujrihi. Matahari, bulan baimpu di impuan sidin. Ini nah, ya kalo, impuan ngarannya lo kan ini. Baimpu kan ngarannya. Baasuh di asuhan sidin. Fa akhadzahuma biyadihi, lalu sidin ragap bulan lawan matahari. Ayo, asa aneh jadinya mimpi. Mimpi itu tasarah ya kalo. Nah, sidin ragap, wa dhammahuma ila sadrihi, sidin ragap sampai kacak banar lawan dada sidin. Dua matahari lawan bulan tadi. Wa labbasa alaihima ridaahu, sidin pakai di atas matahari dan bulan tadi lawan selendang sidin. Nah, tu mimpinya kaya itu. Falamma intabaha, imbah tabangun sidin, zahaba ila rahib an-nasara liyas'alahu anir ru'ya. Lalu sidin handak batakun lawan urang yang ahli ini, ada rahib, rahib tu pendeta. Pendeta di zaman yang masih menganut ajaran agama Nabi Isa. Jadi rahib ini memang ahli tabir mimpi. Lalu sidin handak batakun lawan si rahib tadi, napa garang anunya, isyarat mimpi nintu nah. Fahadara wa qala ar-ru'ya wa talaba minhu at-ta'bir. Imbah batamu lawan si rahib tadi, sidin kisahakan dan sidin minta jelasakan napa maksud mimpi tadi. Wa qala ar-rahib, lalu si rahib tadi menjawab, batakun dulu sidin, "Min aina anta?" Pian dari mana? Qala, "Min Makkata," ulun dari kota Makkah. Qala, "Min ayyi qabilatin?" Dari kabilah suku mana? "Min qabilati Tamim," dari suku Tamim. Qala, "Wa ma sya'nuka?" Apa pekerjaanmu? Qala, "At-tijarah," ulun badagang. Nah, qala, nah, nih dangarin aja sidin, takbir mimpinya. "Sayakhruju fi zamanika rajulun hasyimiyun." Kaina akan keluar pada zaman engkau jua, kada lawas lagi. Bisa sudah ada urangnya. Laki-laki Hasyimiyun, sukunya Hasyim, keturunan Hasyimin. Yuqalu annahu Muhammad Al-Amin. Ngarannya Muhammad, gelarnya Al-Amin. Nah, padahal rahib ini kan batamu lagi, tapi sudah tahu. Nah, wa yakunu min qabilati Hasyim. Nah, urang nintu dari suku Hasyim, kabilah Hasyim. Wa huwa yakunu nabiyyu akhir zaman. Orang itu adalah nabi akhir zaman. Laula dzalika, seandainya kada urang nintu, lama khalaqallahu samawati wal ardina, Allah kada menciptakan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Ujar sidin. Han. Tu la niscaya, ma tidak lah, lama, jangan lamma, lain lama niscaya tidak artinya. Wa ma yakunu fihima, dan apapun di antara langit dan bumi Allah kada menciptakan, cakanya kada nintu. Wa ma khalaqa Adam, Allah kada menciptakan Adam. Wa ma khalaqal anbiya wal mursalin, Allah kada menciptakan nabi dan rasul. Wa huwa sayyidul anbiya wal mursalin, urang nintuh pimpinan para nabi dan para rasul. Wa khatamun nabiyyin, dan yang mengakhiri kenabian, penutup kenabian. Wa anta, dan pian nyawa, jar sidin menunjuk kepada Abu Bakar nih, tadkhulu fi islamihi, engkau masuk di dalam Islam lawan inya. Wa takunu waziran lahu, dan engkau jadi pembantunya. Jadi pembantunya. Wa khalifatan min ba'dihi, dan engkau akan jadi khalifah sesudahnya. Oh, ya kalau kasap urang ini nih. Padahal belum lagi nih. Nah, engkau jadi khalifah kena sesudahnya. Wa hadza ta'biru ru'yaka. Inilah ta'bir mimpimu. Oh. Imbah nintu, oh, lalu sidin terima kasih bulik ai ka rumah. Ya kalo. Nah, summa qala, lalu sidin, belum bulik lagi ke rumah, ada qalanya nih, summa, ya Allah. Belum bulik lagi. Summa qala, bapandir pulang nang Nasr al-Rahib tadi. Wajadtu na'tahu wa sifatahu fit Taurat wal Injil waz Zabur. Kam tahulah jar. Aku tuh mati tahu sifat-sifatnya nang yang nabi tu nang kaini, kaini, kaini yang cagar keluar urangnya. Aku baca dalam kitab Taurat, Injil dan Zabur. Sudah ada kabarnya nang kaya itu. Nah, wa inni, dan sesungguhnya aku, aslamtu lahu, aku sudah masuk Islam. Baiman sudah lawan inya. Tetapi wa katamtu islami, aku sembunyikan keislamanku. Khaufan minan nasara, takutan dengan gangguan orang-orang Nasara. Nah, Nasara tuh yang nintu. Falamma, manakala sami'a Abu Bakar radhiyallahu anhu minar rahib sifatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendengar kisah si rahib tadi akan sifat-sifat Nabi, maka Sayyidina Abu Bakar tadi raqqa qalbuhu, asa halus hati sidin mendengar, asa lamah lembut hati sidin mendengar, asa napa model kaya nyaman tuh nah mendengar. Wasytaqa ila ziyaratihi, dan kapingin handak bailang batamu lawan si Nabi ini nih. Berarti belum batamu lagi sidin, handak batamu. Nah, nya kan kisahnya Abu Bakar ini di Syam anunya, badiamnya, lalu handak batamu sidin. Sedangkan Nabi kan di Makkah nih kisahnya. Kapingin handak batamu. Wa qadima ila Makkata, lalu sidin datang ke kota Makkah, wa talabahu, dicari sidin, mana urangnya yang sesuai ciri-cirinya yang bangaran Muhammad, kan saikung aja ngaran Muhammad di situ. Fawajadahu, batamuan. Saikung aja pang ngaran Muhammad waktu itu. Wa kana yuhibbuhu, sakalinya bamalihat pertama aja sudah timbul cinta di hati Sayyiduna Abu Bakrin. Katuju sidin malihat. Bahkan la yabsuru sa'atan min ghairi ru'yatihi. Nah, wa kana yuhibbuhu la yabsuru sa'atan min ghairi ru'yatihi. Katuju banar walaupun satumat kada malihat, rasa ngalih, rasa handak tarus malihat. Wah. Falamma talal amru, imbah nintu berlalu dari hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, balum jua pang sidin masuk Islam. Cuma katuju sudah melihat urangnya. Nah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman, suatu hari. Sakalinya Sayyidina Abu Bakar ni katuju menemui Nabi, tapi kada masuk Islam dulu. Katuju duduk di hadapan Nabi, malihati, mendengari, timbul benih-benih cinta ini nah. Nah, cuma kada masuk Islam. Suatu hari Nabi langsung blak-blakan. Jar Nabi, "Ya Aba Bakrin, wahai Abu Bakar, kulla yaumin taji'u, engkau tiap hari datang ilayya, ke sini. Wa tajlisu ma'i, duduk di hadapanku. Lima la tuslim, kenapa engkau kada masuk Islam?" Nah, faqala, maka Abu Bakr radhiyallahu anhu menjawab, "Lau kunta nabiyan, seandainya engkau bujur seorang nabi, maka biasanya fala budda laka minal mu'jizat. Engkau bisi mukjizat biasanya, menurut sejarah para nabi ada mukjizat. Mana mukjizat pian?" Nah, itu tuh bahasanya. Faqala an-nabiyyu alaihi salam, lalu Nabi pun baucap, jar Nabi, "Amma takfika al-mu'jizatul lati ra'aita fi Syam wa abbaraha ar-rahib?" Engkau kada merasa cukupkah bahwa termasuk mukjizat yang engkau lihat waktu engkau di Syam tamimpi dan mengisahakan akan ta'bir mimpi itu oleh rahib? Wa akhbaraka an islamihi, dan rahib itu bakisah jua bahwa inya masuk Islam. Padahal Abu Bakar kada pernah bakisah nintu, yang kejadian nintu. Nah, falamma sami'a Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, mendengar nang kaya itu, langsung sidin qala, baucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Nah, Langsung masuk Islam sidin. Wa aslama, lalu sidin masuk Islam. Wa hassana islamahu, dan sidin memperbagus akan Islamnya. Itu hassana boleh dibaca hassana, boleh dibaca hasuna. Kalau dibaca hassana, islamahu. Barisnya islamahu jadi maf'ul bih. Kalau dibaca hasuna, islamuhu. Maka islamuhu jadi fa'il. Tasarah haja pian yang mana ada belajar nahu nih, ya lah. Nah, itu kisah Sayyidina Abu Bakar, sidin menjelaskan kadada pang hubungannya dengan hari Jumahat, ya kalo. Yang ada hubungan dengan hari Jumahat nini nah. Hikayatun ukhra, ada sebuah cerita. Jar sidin nah. Kana akhawani majusiyani, ada seorang dua bersaudara, yang keduanya nini seorang majusi, penyembah api. Majusi ini menyembah api. Fi zamani Malik bin Dinar, waktu zaman Malik bin Dinar. Malik bin Dinar ini seorang ulama tasawuf lah. Seorang ulama tasawuf. Bila ulama tasawuf itu paham tauhid, paham fikih, ulamanya waktu itu. Nah, orang ini abadan nara, keduanya menyembah akan api. Ahaduhuma salasan wa sab'ina sanatan, yang takaka, yang seikungnya ini nah umurnya 73 tahun. Tuha tuh. Lihati yang di higa parak pian nih. Nah, kaya kai ini kan berapa? 80-an lah. Taanum sedikit pada kai, ya kalo. Umur ini 73 tahun yang kaka. Wal akhar khamsan wa salasina sanah. Yang seikungnya 35 tahun, bedua bading. Yang seikung takaka 73, yang ading 35 tahun. Kaduduanya menyembah api. Faqala al-akhul asghar li akhihil akbar. Lalu yang ading ini baucap lawan yang kaka, "Ta'al hatta najribuha." Ayu pang, hatta nujarribuha. Ayu pang kita uji pang api ini nah. Kita ni kan baumuran menyembah api ja. Kita uji pang api ini nih. Hal tahtarimuna, apakah api ini menghormati lawan kita? Au tahruquna, atau nya membakar kita? Kita uji dulu api ini. Kama tahruqul ladzi lam ya'budha, sebagaimana inya pernah membakar orang yang kada menyembah inya. Kita uji pang dulu. Kita kan hari-hari menyembah api, kita uji dulu api ini kaya apa. Apakah inya mau menghormati kita? Karena selama ini kita menyembah inya pang. Atau inya tetap membakar kita kah? Walaupun selama ini kita sudah menyembahnya. Kita uji dulu, jar yang ading. Yang ading ni on pikirannya, taanum sedikit. Nah, takaka sudah tuha. Nah, fa'in ihtaramatsna annaru. Nah, apabila memuliakan akan kita oleh api ini, na'buduha, kita tetap menyembahnya. Ujar yang ading lah. Nah, apabila api ini memuliakan kita, maunya kita tetap kita menyembah. Wa illa fala, bila inya ternyata kada, malah menyakiti kita, kada usah lagi kita sembah. Baapa menyembah yang menyakiti kita? Qala, ujar yang kaka, "Na'am, oke. Ayo kita uji." Fa auqada nara, lalu mereka keduanya menyalakan api. Dilikit ai api. Ini bujur-bujur api unggun nih, lain yang lilin. Nah, dilikit api. Wa qala al-akhul asghar li akhil akbar. Ayo, jar yang ading, kita coba dulu. Pian kah yang menyurung tangan, ulun kah? Jar yang ading nih. Anta tada'u yadaka am ana adauha? Ulun kah yang menyurung, pian kah? Wa qala, ujar yang kaka, yang kaka pintar jua. Bal anta tadauha, ikam gin bedahulu. Nah, pikiran tuha ya kalo. Ikam bedahulu, aku duduk-duduk aja dulu. Aku tukang nilai aja kaya apa. Fawada'al asghar yadahu alaiha. Lalu yang ading ini menyurung aja ke tangan ke api tadi. Fa akhraqat usba'ahu, tabakar langsung kalimanya nih jarinya. Bujur-bujur surung pang. Kada yang kini-kini kada. Dasar bujur-bujur surung. Kenapa? Nih api ini selama ini disembahnya. Nya yakin kada maapa-apai lawan inya. Disurungnya ai sakalinya membakar. Nah, jadi ujar faqala, ah, urang sana, jar kita, aduh, jar kita. Ya Allah, ini urang sana. Ah, jar, aduh, jar kita. Wa naza'a yadahu anha, langsung dicabut tangan tadi, langsung ditarik gini. Wa qala, lalu orang tuh yang ading tadi berucap, a'buduka, aku menyembah nyawa api ai, mundu khamsin wa salasina sanah, salama 35 tahun, seumurku aku menyembah nyawa. Fatu'dzini, kenapa engkau menyakiti aku? Nah, ya kalau mandiri api, nah, berarti bapikir jalan utaknya nih gini. Nah, faqala, ya akhi, wahai dangsanakku yang kakak tuha nih, ta'al, ayo kita hatta na'buda rabban wa ilahan wahidan. Ayo kita cari Tuhan yang satu yang kita dangar-dangar ada di kampung sana, sebelah sana, yang menyembah ngaran Tuhannya Allah. Kita menyembah tu aja sudah. Bapa menyembah api ini nih. Nyata banar aku dibungulinya, ujar. Nah, maka aku dangar-dangar habar, lau adznabna, seandainya kita sudah menggawi dosa, wa tarakna amrahu, ataupun kita kada, ataupun kita meninggalkan perintahnya si Tuhan tadi nih, ku dangar-dangar nih, khamsa mi'ati am, walaupun 500 tahun, masalan contohnya, tazawaja anna, Allah yang ku dangar-dangar habar Tuhan yang baru nintu, tazawaja anna, mau haja memaapi kita. Ku dangar-dangar, ujar yang ading nih, wa afa anna, dan mau memaafkan kita. Walaupun dengan bi taatin, dengan sebuah satu ketaatan, bisa dihapus yang ratusan tahun dosa tadi dengan satu ketaatan. Sa'atan wahidatan, hanya dengan sesaat. Wa istighfarin marratan wahidatan. Istighfarin tu ataf kepada bi taatin, wa istighfarin marratan wahidatan. Walaupun dengan satu kali minta ampun, diampuni. Aku pang kaitu mendengar habar-habar bujur kakawanan. Nah, maka fa ajabahu al-akhul akbar. Lalu ujar yang kakak tadi, ayo ai kita. Kita coba-coba ai ila dzalika, mencari Tuhan nintu. Faqala, ujarnya, ujar yang si kakaknya tadi, kita tuha pang ya, kalau ta'al hatta nadhhaba ila man yadulluna ala thariq al-mustaqim. Aja pang kita cari urang yang kawa menunjuki kita menuju jalan yang lurus nintu. Kita cari siapa yang melajari, yang kawa melajari itu nah, yang memadahkan kaya Tuhan tu kaya apa, apa-apanya tentangnya. Nah, wa yu'allimuna dinal Islam, dan mau melajari kita tentang agama Islam. Kita cari. Qala, lalu bapandir ai yang ading, fajtama'a ra'yuhuma. Ini qala, ini qala rawi lah. Nah, lalu yang tukang kisah ini batakun apa, menjelaskan. Fajtama'a ra'yuhuma ala ayyadhhaba ila Malik bin Dinar. Lalu kedua-duanya sepakat, lebih baik kita ka tuan guru. Kampung sebelah sana ada tuan gurunya. Ngaran sidin Malik bin Dinar. Nah, Malik bin Dinar ini terkenal sufi, sufi dunia sampai kiamat terkenal. Tulisan sidin di kitab-kitab tu banyak lah. Nah, Malik bin Dinar. Liyu'rida alaihima al-Islam. Supaya orang tadi mau menerangkan kita, melajari kita, menunjuki kita tentang Islam. Nah, faqasadahu, fa'atayahu, fawajadahu, tasniyah berataan tu. Lalu mereka itu menuju ke kampung yang ada di situ Malik bin Dinar, mendatangi, akhirnya batamuan. Wa huwa fi sawadil Basrah, sakalinya sidin duduk di Sawadil Basrah ini model kaya di tengah-tengah kota lah. Di kota Basrah, di situ ada model kaya pendopo. Duduk sidin, yajlisu lil ammah, di hadapan sidin urang banyak. Wa ya'idhuhum, sidin waktu itu dalam keadaan belajaran. Nah, ya'idhuhum ini artinya memberi nasihat lawan yang orang yang hadir banyak tu nih. Wa qad ijtama'a alaihi khalqun katsirun, banyak benar yang mengelilingi Malik bin Dinar waktu itu. Nah, urang tadi melihat yang berdua nih maamati, oh, ini kah urangnya jar. Yang dengar-dengar habar yang paham tentang Islam nih. Nah, falamma waqa'a basaruhuma alaihi, manakala keduanya mencangangi lawan Malik bin Dinar, qala al-akhul akbar li akhihil asghar. Yang kakak ini bapandir sekalinya. Ujar yang kakak, qad bada li an la uslima. Sungguh timbul di hatiku, aku bapikir handak kada jadi masuk Islam. Ujar yang kakak ini nih, kada jadi aku masuk Islam nah. Imbah malihat muha Malik bin Dinar tadi, nah, saikung kada dapat hidayah. Ujarnya alasannya dingai tahulah, fa innahu qad mada aktsaru umri. Sungguh aku ni sudah mulai bahari sampai katuhaan ini nah. Umurku ini habis fi ibadatin nar, menyembah api. Asa rindu aku lawan api. Jar yang kakak ini nih, nah, ya Allah, ngalih jua ya kada dapat hidayah ya kalo. Walau anni aslamtu, seandainya aku ini nah, ini alasan yang kedua. Kenapa aku asa gair jua masuk Islam? Walau anni aslamtu wa raja'tu ila dinil Islam, seandainya aku masuk Islam, nah, dan mengikut kepada dini Muhammadin, agama Muhammad, yu'iruni ahlu baiti, niscaya mencemooh, mengejek oleh keluargaku. Nah, rupanya ini dua buah keluarga ya kalo, masing-masing baanakan bibini jua nih sakalinya. Nyata ya aku kena disambati oleh anak biniku. Karena kita kan beberataan menyembah api. pasti mencemoohi. Wa jiwari, dan tetangga-tetanggaku. Oh, berarti sakampungan ini penyembah api sakalinya, ya kalo. Jadi tetangga-tetanggaku kena menyambati lawan aku, sebab aku ini tutuha kampung pang. Timbul aku yang masuk Islam, seperti urang kena bisa ampih kena dihormati urang di kampung nintu. Nah, maka jar sidin, wan naru ahabbu ilayya min ta'yirihim, maka api lebih aku cintai daripada celaan orang kampung. Wah. Ini kawa diambil itibar nih, makanya pian ujar Nabi lah, ini bahasa ulun aja lah. Di mana-mana kan terjadi memang kayak itu. Zaman Nabi itu yang mudah masuk, yang mudah dapat hidayah tuh paling anum-anum, yang miskin-miskin. Yang tuha-tuha, yang sugih-sugih itu tangalih sedikit. Kenapa? Lanjung sudah beisi. Tangalih sedikit. Tangalih. Ujar Guru Bakri, talayat di sidin. Ya kalo. Nah, wa qala lahu al-akhul asghar, maka ujar yang ading tadi, la taf'al, jangan kayak itu pian. Kita sudah mencoba semalam lo kok. Karena api itu menyakiti. Nah, kada apa-apa, li'anna ta'yirahum qad yazul. Cemoohan, celaan orang kampung, kaina ampih aja. Kada baluasa mencela pang, panat jua muntung. Iya kalo. Sedangkan wan naru abadan la tazul. Pian kena bila kada masuk agama Islam, masuk neraka itu balalawasan. Sedangkan celaan orang kampung satumat haja. Falam yastami' ilaih, yang kakak tatap karas katahi-tahi. Kada maasi, tatap. Ujar yang kakak, faqala lahu, anta wa sya'nuka, ikam-ikam, aku-aku. Wah, anta syaqi wa ibnu syaqi. Padahal nyawa ini tahu lah pikirakan ja. Nyawa ini sebenarnya celaka jua. Anak orang celaka. Nyawa menyembah api, abah nyawa siapa? Menyembah api jua lo kok. Ujar yang kakak nih, artinya kita ini keturunan orang menyembah api. Nah, ya bathalat dunya wal akhirah. Maulu-ulu nih, wahai pejuang dunia akhirat, ujar. Yang kakak ini maulu-ulu lawan yang ading. Oh, pejuang dunia akhirat. Nyawa ini tahulah, pak anak menyembah api jua. Nda musti. Ujar yang kakak ini nah maulu-ulu. Faraja'a lahul akbar walam yuslim. Maka bebuliklah dangsanak yang tuha tadi kada masuk Islam. Bebulik ke kampungnya. Yang sakampungan itu penyembah api. Sebelahnya lah. Panjang kisahnya lah. Mudahan sampat nah. Oke. Wa jaa al-akhul asghar ma'a auladihi sighari ma'a imratihi. Lalu sakalinya sakaluargaan mambawai yang ading ini lawan anak-anaknya sabarataan lawan bininya bailang ka majlisnya Malik bin Dinar. Wa dakhalu bainan nas fil majlis, lalu masuk ai melewati manusia yang banyak tuh nah di majlis. Wa jalasu, lalu duduk di hadapan tadi. Hatta faraga Malik min kalamih wa wa'dih, sehingga si Malik bin Dinar tuntung bapandir, tuntung menasihati orang banyak. Nah, tsumma qama ilaihi asyab, lalu berdiri ai si pemuda yang ading tadi nih, umur kan 35, pemuda aja hanyar ya kalo. Wa qassa alaihi al-qissah, lalu sidin bekisah tentang yang tadi. Kisahkan sidin, riwayat sidin bahwa sidin penyembah api dan ini itu segala macamnya. Wa sa'alahu, dan lalu pemuda yang seperanakan tadi meminta kepada Malik bin Dinar, ay yu'rida alaihi al-Islam. Itu boleh dibaca dua lah, boleh yu'ridu, a'rada yu'ridu, atau arrada yu'arridu, boleh keduanya. Ay yu'rida alaihi al-Islama wa ala ahli baitihi, dan meminta supaya Malik bin Dinar malajari mereka sakaluargaan tentang Islam. Fa'arrada alaihim, lalu Malik bin Dinar mau malajari, menuntun. Wa aslamu jami'a, lalu sabarataan, sakataraan masuk Islam. Fabakan nas kulluhum farahan. Maka manusia banyak hadir melihat, ya kalo, menangisan ai melihat, anu, umpat terbawa emosi, nah, melihat sedih kan, anu, nah, model kaya haru ja kita. Nah, wa arada syabab ayarji'a, faqala lahu, lalu handak bulik ai ka kampung pulang nih. Tapi inya kada wani lagi bulik ka kampung situ. Karena di kampung asalnya nintu sakampungan menyembah api. Otomatis meninggalkan kampung, meninggalkan rumah, meninggalkan yang kada kawa dibawa harta nih, dan meninggalkan gawian di situ. Otomatis sabatangkaran nih sakaluargaan. Nah, maka waktu handak bulik sidin, wa qala lahu, ujar Malik bin Dinar ini, ijlis, kam duduk dulu, jangan badadasan bulik. Hatta ajma'a laka min ashabi syai'an min amwalid dunya. Ikam mualaf lo kok, dapat jakat. Aku mangumpulakan duit dulu bubuhannya ini nah, siapa yang handak menyumbang, ujar Malik bin Dinar. Sagan membari yang masuk Islam ini nih. Waqala, ujar laki-laki yang masuk Islam tadi, la uridu an abi'ad din bid dunya. Kada usah gin, ulun kada hakun menjual agama ini dengan dunia di sini. Ha, kada usah gin guru ai. Kada usah dibari ulun. Kada hakun ulun menjual agama yang baru ulun masuki ini dengan dunia, dengan duit maksudnya. Nah, luar biasa lo nih. Langsung mawali urang ini nih. Nggih. Tsumma insarafa, lalu urang ini berpaling dari majelis itu, lalu malanglang buana. Babulik ka kampung ngalih. Jalan aja seperanakan. Anak, kalau dihitung auladihi itu berarti sekurangnya tiga ya, kalau kan jamak ya, kalau berarti anak anggaplah tiga, bini seikung, baampat, balima lawan saurang. Nah, lalu bulik ai bajalan ai. Fadakhala khurbah atau kharbah. Lalu sidin ari pina sanja, rumah kada baisi. Di tengah perjalanan malihat sebuah kharbatan. Kharbah ini model kaya bakas reruntuhan rumah ganal atau istana yang ganal tapi runtuh sudah. Bahari kan beserang-serangan tuh, Kak. Oh, lalu yang mana rumah yang diserang ni kalah, runtuh rumahnya. Tapi narannya batang-batang bahari tu ganal, rumahnya nintu, runtuhnya nintu masih takalang-kalang. Nah, maka di dalam reruntuhan tu kawa dimasuki. Nah, maka fadakhala kharbatan, lalu sidin masuk ke dalam reruntuhan rumah yang ganal tadi. Fawajada fiha baitan ma'muran, lalu jar sidin, nah, kawa di sini, kawa diulah rumahan nah. Diulah sidin rumahan dalam situ. Tu baitan, baitan tu jangan arti rumah ada, cuma rumahan. Nah, ma'muran yang kawa didindingi segala macam, kawa diguringi di situ. Nah, paham jua pian nih? Paham ai leh. Fanazala fihi, lalu sidin bamalam singgah di situ ari sanja. Artinya rumah ini kada diganai urang jua, bagana di situ. Sebab anu nih model kaya talun-talun tai hidup ya kalo. Falamma asbaha minal ghad, manakala keisukan harinya, pagi hari, qalat lahu imra'atuhu, ujar bini sidin, idhhab ila suq, coba pang pian, wahai laki ulun yang tersayang nih, ka pasar. Watlub amalan, cari gawian. Nah, wasytari bi ujratika syai'an na'kuluh. Dan bila dapat upah dari gawian itu, pian manukar, nukar napakah sagan kita makanan. Nah, itu pemahamannya. Tsumma qama fadzahaba ila suq, lalu sidin berdiri dan pergi ke pasar. Sakalinya, falam yasta'jirhu ahad, saikung-ikung kadada yang hakun maambil upah lawan sidin. Bapadah ai, wah, nah bagawi ini kadada urang hakun maambil upah tu nah. Ditulak, artinya mancari gawian, kada tadapat gawian di pasar. Seharian nih. Faqala fi nafsih, lalu urang ini berkata dalam hatinya, ujarnya, hatta a'mala fihi lillah, lebih baik aku baamal karena Allah. Lebih baik aku baamal untuk Tuhan aja. Urang ini kan sudah dapat pelajaran dari Malik bin Dinar pang. Nah, urang wali malajari, mun kaya ini aku nini bagawi di pasar, urang kadada hakun mempekerjakan aku. Baik aku bagawi lawan Tuhan. Nah, fadakhala masjidan, lalu sidin masuk ke masjid, matrukan anil jamaah, menyendiri, kada bagabung lawan jamaah yang lain. Shalla fihi lillahi ta'ala ilal lail, sembahyang di masjid itu sampai malam. Berarti mulai tangah hari lo nih, mulai kamarian sampai malam sembahyang di situ. Imbah nintu, tsumma raja'a ila manzilihi safaral yadain. Lalu sidin bulik ka rumah. Bulik ka rumah, safaral yadain ini dalam keadaan kosong tangan. Kada bawa apa-apa. Caka ibarat imbah isya tu bulik ka rumah, tangan yang dibawa kadada. Wa qalat imra'atuhu, yang bini sidin batakun ai, yang bini, alam tajid al yauma syai'a? Adakah hari ini engkau dapat sesuatu? Faqala, ayyatuhal mar'ah, amiltul yauma lil malik, falam yu'tini syai'an. Aku bagawi sudah hari ini lawan saurang raja. Falam yu'tini syai'an, inya balum maupah pang lagi. Nah, asa ayyu'tiyani ghadan, mudahan inya isuk mau maupah, menjulungi upahnya isuk. Nah, maharapani nih lawan bini ya kalo. Supaya bini jangan tapi daur jar kita. Nah, maka fabatu jami'an ja'i'in. Maka samalaman sakeluargaan itu seluruhnya guring dalam keadaan kalaparan. Kadada yang dimakan nih. Harap laki datang membawa, sakalinya napa ada dibawa, tangan kosong. Falamma asbaha minal ghad, isuk harinya subuh, fa kharaja ila suq. Bulik apa, ka pasar pulang sidin. Kada putus asa nih. Harapan mudah-mudahan ada yang mau menyuruh sidin apa-apa supaya dapat upah nih, dapat duit. Falam yajid amalan, kada batamu pulang lawan gawian. Nah, ya kalo, padahal sehari semalaman sudah nih lapar nih. Fadzahaba ila dzalikal masjid, mun kaya itu aku ka masigit ha pulang nah. Imbah tangah hari juhur ka masigit pulang sidin. Wa shalla fihi lillah, lalu sembahyang sidin di situ ikhlas karena Allah ilal lail sampai ka malam. Nah, tsumma raja'a ila manzilihi safaral yadain, bulik pulang ka rumah imbah isya, kadada jua dibawa apa-apa, tangan kosong. Faqalat lahu imra'atuhu, bapandir yang bini, "Alam tajid al yauma aidan syai'an?" Ada jua kah pian membawa pulang malam ini nah? Wa qala, ujar laki tadi, "Amiltul yaum lil malik alladzi amiltu lahu amsi." Aku bagawi hari ini lawan urang yang sumalam jua aku gawi sama. Busnya yang hari ini, bus yang sumalam jua. Sama busnya. Tapi aku baharap mudah-mudahan ayyu'tiyani ghadan, mudahan inya isuk mau maupah. Artinya digabung tuh, dirapil yang bergaji ya kalo. Nah, bahwa, nah, tahulah, wa huwa yaumul Jum'at, isuk hari Jumahat. Berarti mulai hari Rabu, hari Kamis. Nah, ya kalo, Rabu bagawi, Kamis bagawi, belum baupah. Isuk hari Jumahat, mudahan hari Jumahat urang gaji. Nah, sebab kada gampang aku bagawi lawan si raja, raja-raja di sana. Ujar sidin, maharapani istri. Nah, ya kalo, bisa lo kok. Panjang kisah nih. Paket gin lah. Sambungan semalam dulu lah, nanti kira. Ini sampai yang hadis berikutnya. Jadi kisah sumalam, 2 hari sudah mencari gawian kada tadapat. Lalu sidin ka masigit. Di masigit baibadah dan baniat bagawi lawan Tuhan, manjadi pagawai Allah Ta'ala, kaitu niat urang tadi. Nah, lalu isuk hari Jumat, isuk nih hari Jumat. Jadi ujar sidin lawan yang bini, mudahan ai siapa tahu isuk yang ketiga hari urang nintu mau manggajih, karena sudah 2 hari nah begawi tapi belum digajih, ujar yang laki ini lawan yang bini. Kaisukan harinya, hari Jumahat, sidin tulak pulang ka pasar mulai rumah. Kunyuk-kunyuk ka pasar mancari gawian, batakun ka sana kamari, urang kada hakun maupah lawan sidin. Akhirnya sidin ka masigit pulang. Di masigit sembahyang, itu balum lagi hari Jumahat sidin ka masigit nintu. Nah, balum lagi sembahyang Jumahat tu nah. Nah, lalu sidin baucap, baucap. Ucapan inilah ucapan hati, maka kawa dipadahakan ini munajat ngarannya. Nah, faqala, ujar sidin, "Ilahi," nah, tatamulah. Hai Tuhanku, wa sayyidi, dan patuananku, wa maulaya, dan yang maharaguku. Sama haja sayyidi, ilahi, wa maulaya, arti secara kata Tuhanku jua, walaupun ada perbedaan sedikit-sedikit. Laqad akramtani bil Islam, engkau sudah memuliakan ulun dengan mau ulun masuk Islam. Nah, wa tawwajta, dapatlah. Dapatlah. Wa tawwajtani bitajil Islam, dan engkau sudah memasangkan mahkota Islam di diri ulun. Wa hadaitani bitajil huda, dan engkau memberi petunjuk kepada ulun dengan petunjuk, petunjuk yang sangat berharga, mahkota petunjuk. Fabi hurmatid din alladzi razaqtanihi, maka dengan kehormatan agama yang sudah engkau berikan kepada ulun ini, wa bi hurmati al yaumi al mubaraki syarifi, dan demi kehormatan hari yang mubarak, yang berberkat, yang mulia ini, alladzi qadruhu indaka azim, yang hari ini keutamaannya di sisi engkau sangat agung. Nah, ini tawasul ya kalo, demi kehormatan agama Islam, jar sidin, yang ulun sudah pian beri rejeki lawan Islam nintu, dan demi kehormatan hari yang beberkat ini nah, hari Jumahat, yang di sisi engkau agung kehormatan hari Jumahat ini, wa huwa yaumul Jum'at, as'aluka, ulun minta kepada engkau, an tarfa'a sugla nafaqati iyali, engkau menghilangkan susahnya menapakahi penghidupanku. Nah, iyali itu susahnya menapakahi keluargaku. Engkau hilangkan kesusahan nintu, an qalbi, dari hatiku. Artinya jangan sampai lagi ulun bapikiran, karena selama ini kan ulun bapikiran ya kalo, kada kulihan rejeki ini nah. Artinya jadi ampih bapikiran, itu maksudnya. Wa tarzuqani, dan engkau memberi ulun rezeki, min haitsu la ahtasibu, dari arah yang ulun kada menyangka. Masalahnya yang menurut sangka ulun, ulun kada tetamu sudah ke mana-mana, kunjung-kunjung ke pasar, kada batamu. Sekarang yang ulun kira-kira kada menyangka. Fa ana, dan ulun, wahai Allah, wallah, demi Allah, demi keagungan pian, astahyi min ahli, ulun supan lawan keluarga ulun, wa iyali, dan anak bini nih, ahli keluarga, keluarga nih bisa keluarga luas jua ya kalo, nya bisa orang menyambat tuh jar masuk Islam timbul miskin jar, jadi gawian ngalih jar, nah ya kalo. Jadi supan jua ulun Tuhan ai. Wa iyali nih tanggungan sidin, supan sidin lawan bini lawan anak. Wa akhafu, dan ulun takutan, khawatir, alaihim, terhadap mereka anak bini ulun, min taghayyuril hali, berubahnya keyakinan mereka terhadap Islam. Nah, li hadasati halihim fil Islam, karena mereka tadi hanyar masuk Islam. Lalu summa qama wastaghala bis salat wa salla rak'atain falamma kana, ulun baca aja dulu lah, kena ulun anukan. Karena mun tunggal butingan lambat pulang tuntungnya. Lambat pulang tuntungnya. Ulun baca aja dulu. Falamma kana waqtu intisafin nahar kharaja hadza syabu ila jumu'at wa ghalaba ala auladihi al-ju'. Nah, lalu hari itu sudah parak hari Jumahat. Maksud hari Jumahat, ya parak sudah sembahyang Jumahat itu nah. Nah, keadaan anak bini sidin di rumah sangat lapar banar. Ya lo, sangat lapar banar. Sedangkan sidinnya di masigit bajumahat. Sedangkan anak bini ini lapar banar. Imbah yang baucap kaya itu tuh. Lalu falamma, sakalinya, wa ja'a rajulun ila babi baitihi alladzi fihi iyaluhu wa kharaqa alaihim al-baba. Sakalinya ada mangatuk rumah sidin yang rurumahan tadi tuh. Dikatuk urang, yang mangatuk laki-laki. Yang di rumah itu ada bini lawan anak. Ya kalo, sedangkan sidinnya kan di masigit. Fa kharajat imra'atuhu, lalu membukai bini sidin. Fa idzan huwa syabun hasanul wajhi. Sakali dilihati seorang pemuda. Bungas orangnya. Biyadihi tabaq min dzahabin. Di tangannya ada cipir. Bukan cipir lah, yang penting cangkir ya kalo. Nah, cipir yang kaya nyiru, cuma halus sedikit, cipir ngarannya. Min dzahabin, terbuat dari emas. Mughattiyun bimindilin mudzahabin, tertutup dengan selendang yang selendang itu pun berhias dengan emas. Oh, laki-laki tadi, maka yang membawanya laki-laki bungas, sacipir, cipir nintu hibak lawan amas, batutup lawan selendang, selendangnya pun bahias lawan amas. Wa qala laha, laki-laki tadi baucap, "Khudzi hadza tabaqa." Ambil sacipiran ini nah. Yang laki tadi di masigit, kada tahu kisahnya. Wa quli li zaujika, sambat kena, padahakan lawan laki nyawa. Hadzihi ujratu amalika fi yaumain. Ini upah laki nyawa bagawi dalam 2 hari. Nah. Fazid anta fil amal, naziduka nahnu fil akhirah. Jadi pasani kena lah, aku bapasan padahi lawan lakinya kena. Bacangkal haja baamal, cangkali haja baamal, kaina kami tambah kena pahalanya babanyak di akhirat. Khassatan fi hadzal yaum, terutama hari ini. Cangkali bagawi itu gancangi haja lagi padahi lawan laki nyawa. Nah, yakni yaumul Jum'at. Fa innal amalal qalila fi hadzal yaum, karena hari Jumat ini walaupun amal, walaupun bagawi sedikit, nah, inda malikil jabbar katsirun, tetapi upahnya di sisi Allah banyak. Jadi hari Jumahat ni baamal sadikit, upahnya banyak. Ujar yang laki-laki tadi, padahi lawan laki nyawa. Fa akhadzat at-tabaqa, maka si bini sidin maambil lawan cipir tadi. Himung ai ya kalo. Nah, sakalinya fa idzan dilihati yang bini fihi alfu dinar. Dilihati, diperkirakan oleh yang bini, oh, 1000 dinar. Duit bahari dinar. Sadinar nintu kalau diterjemahkan ke amas kita kan duit amas dinar tuh ya kalo, 4 gram lebih sedikit. Anggaplah 4 gram. Sagram berapa? Anggap 500 gin lah. Kali ampat, ini paamasan ya lah. Kali ampat, 2 juta kali 1000, hitung situ, hitung situ. Nah, kali 1000, 4 miliar. Nah, tadi ulun hitung. 4 miliar, berarti sehari 2 miliar upahnya. 2 hari 4 miliar. Fa akhadzat dinaran, lalu diambilnya dinar tadi, wa dzahabat ila sarraf, lalu sidin tulak menemui tukang sarraf ini, model kaya tukang tukar uang tu nah. Caka kita ke Inggris ke sana kan duit kita rupiah dihurupakan duit dolar ya kalo, supaya kawa dibelanja di sana. Nah, jadi duitnya ini pina lain duit urang situ, tapi amas. Jadi ditukarakan ai duit nintu supaya kawa dilanjakan nih. Wa kana sarrafu nasraniyan, si tukang yang tukang tukari hurupakan duit ini urang Nasrani. Lah, fawazana dinara, ditimbang sidin dinar duit amas tadi. Fazada alal mithqal ila mithqalain, sakalinya dua kali menimbang. Fanadhara ila naqsyihi, dilihati sidin duitnya tadi diamati. Baukiran naqsyihi, ukirannya nintu kada biasa pernah sidin melihat. Ukirannya tuh lain, ini lain duit dunia ini. Aku tuh kejepang menemui duit negeri anu, negeri anu, negeri anu, urang bahurup duit tuh nah. Kadada pang lukisan nang kaya ini. Fa'arafa, maka sidin yakin. Yakin sidin, annahu min hadayal akhirah, duit ini termasuk duit surga jar sidin. Ini duit akhirat ini nih. Mun aku sepanjang umurku kadada pang lukisan-lukisan nang kaya ini, duit nang kaya ini. Qala laha, lalu si yang tukang tadi, tukang tukar duit tadi nih, batakun lawan yang bini-bini tadi. Min aina wajadti hadza? Di mana engkau batamu duit ini kulihan? Faqassathu, dikisahakan yang bini-bini tadi ai. Qala as-sarraf, amun nang kaya itu, dikisahakan yang bini-bini tadi nih, kisahnya nih. A'ridi alayya al-Islam. A'ridi, padahakan pang aku, jalasakan pang aku, lajari ke pang aku, alayya, atasku, al-Islam, akan agama Islam. Nah, tertarik sidin. Nya urang hitung duit jua ya kalo. Mun cagar banyak sehari 1-2 miliar nih ujungan, baik aku masuk Islam haja sidin. Nah, padahakan pang cara Islam tuh kaya apa garang. Aku tertarik sidin. Fa aslama, sakalinya baislam urang tadi. Imbah dikisahakan Islam tuh nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, al-iman, Islam, kisahkan sidin secara singkat. Nah, tsumma dafa'a ilaiha, sakalinya sidin mau bahadiah lawan urang tadi, lawan nang bini-bini tadi nih, imbah masuk Islam, bahadiahnya urang sugih jua. Bahadiah kepada perempuan tadi, alfa dirhamin, 1000 dirham pulang. Nah, 1000 dinar sudah, 1000 dirham pulang dibari ulih laki-laki tadi nih. Faqala, ujar yang hanyar masuk Islam tadi, anfiqiha, lanjaakan ha ka pasar duit ini nah. Sedangkan yang tadi ini tuh, kaina dulu duit yang 1000 dirham ni aja lanjaakan. Nah, 1 dirham tuh saparu dinar harganya. Berapa tuh, hitung aja banyak lo. Nah, fa in faniyat, apabila duitnya sudah habis kena, fa'allimini, bapadah pang pulang aku kena aku membari pulang sidin. Nah, yalah, artinya duit nintu diterima sidin yang dinar tadi tuh. Nah, cuma dicicil sidin duit yang dibayari sidin dihurupannya lawan dirham, dicicil. Masih banyak lagi tuh. Falamma shalla ashabu, manakala sudah tuntung laki-laki tadi sembahyang Jumahat. Lah, madha ila manzilihi, bulik ka rumah. Safaral yadain, kusung tangan. Tapi masih di jalan pang nih, sambil bapikir. Laki-laki itu kada tahu keadaan di rumah yang banyak dinar tadi. Nah, wa basata, caranya aku tiga kali bulik ke rumah nih. Basata mandilahu, lalu sidin urak ai selendang sidin, selendang urang sana lawan kita nih. Asal makna mindil ini sapu tangan pang lah, cuma selendang di sana yang luas, talibar sedikit, anggaplah sapu tangannya taganal. Mun kita kan sapu tangan bujur ampat ya lah. Nah, itu handap aja, halus aja. Ini sapu tangannya talibar. Sidin urak ai sapu tangan budak kaya tapak bija tuh. Wa mala'ahu minat turab, sidin isi lawan tanah. Sapu tangan tadi nih diisi sidin lawan tanah. Nah, wa qala fi nafsihi, sidin berkata dalam hati, "Lau annaha qalat ma hadza qultu laha hamaltu daqiqan." Seandainya kena biniku batakun lawan aku, napa dibawa tuh? Aku padahi tepung. Tahu lah pian, gandum. Caka kita nih baras, menyai ja kita. Kan lawas kan makan baras nih. Padahal tanah wara tuh. Nah, falamma dakhala al-khurbata, manakala masuk ke wilayah rumah yang reruntuhan rumah tadi, nadhara ila baitihi, dilihati rumahnya yang di situ tuh. Takajut inya. Faidzan sakalinya, tuh faidzan sakalinya kita, bahasa kita Banjar, atau tiba-tiba lah. Huwa, yang rurumahan sidin itu muhayyaun bi firasyin, langkap ada titilaman, langkap, rajin kan guring betanah aja ya, di tanah aja timbul ada tilam bahias. Bagus. Ada tilam, ada amparan, permadani. Nah, itu pulang sakali hanyar parak lawang, mamasuki lawang. Wa wajada fihi raihata ta'am, mancium bau makanan. Daging saku ya kalo. Nah, fawadha'a al-mindila 'indal bab, diandak ai tadi bungkusan tadi, yang dalamnya tanah tadi tuh, nah, di muka lawang, tapi di higa, bakahiga. Kai la tasy'uru hiya, supaya yang bini kada tahu. Karena kan curiga, napa ini bau makanan ada, rumah pina berubah hiasannya. Tsumma sa'alaha 'anil hal, lalu batakun lawan bini, apa garang terjadi nah, maka kaya ini nah, rumah besugih. Ya kalo? Rurumahan jua pang nintu. Wa ma ra'a fil bait, yang terjadi di rumah yang inya lihat. Nah, faqassat alaihil qissata, bini tu bakisah. Bah bakisah nitu mendangar kisah, uma takajut kahimungan ai. Dikisahakan bahwa nini urang maupah pian bagawi, upahnya nini saini 1000 dinar upahnya, upah pian 2 hari, kisahakan pian kaya itu. Dan ujar urang tadi bila hari Jumahat gancang-gancang ja bagawi, upahnya tabanyak. Nah, fasajada lillah syakiran azza wa jalla, maka urang tadi langsung sujud basyukur lawan Tuhan. Tsumma qalat lahu imra'atuhu. Sakalinya imbah diam-diam yang bini tu batakun, "Palihat ulun, pian tadi membawa bungkusan, napa garang nintu?" Jadi, ma ji'ta fil mindil. Apa nintu yang pian bawa dalam bungkusan tadi? Faqala laha, "La tas'alini." Kada usah ikam takuni gin, anggap kadada nintu ja. Artinya cak kaya bahasa Facebook ni, abaikan. Ya kalo? Fadzahabat, sakali bini ni panasaran. Baparak ai ka lawang, wa fatahat al-mindila, dibukanya ai tadi sapu tangan yang ganal tadi. Faidzan, sakalinya at-turabu sara daqiqan, tanah nitu dasar berubah jadi gandum. Nah, asa handak kita kaitu ya kalo. Banyaki tanahnya kukut. Jar kita ni amas jar kita. Nah, ya. Biidnillahi ta'ala, dengan izin Allah. Fasajada asy-syabbu syakiran, lalu sujud pulang si laki-laki tadi, yang laki tadi dengan syukur. Wa abadallaha, lalu urangnya taat baibadah lawan Tuhan, hatta tawaffahullahu azza wa jalla, sampai meninggal dunia. Nang kaya Guru Sekumpul jua ada, Habib bailang ke rumah sidin. Anu, Bib, jar, ambil batu di luar, batu kerikil, bawa ke sini. Habib tu kada tahu Habib datang dari Jawa. Kada tahu. Sidin julung, sidin cari ai batu. Dapat ai halus kaya ini. Digiling-giling Guru Sekumpul, nah, sagan pian sangu. Harau jadi intan. Jadi intan. Nah, digiling-giling sini jadi intan. Tapi tu wali pang lah, mun kita wala ni kada usah nggih. Kada usah. Gunjung tasilahu kena jari. Kalawasan menggiling. Kada jadi-jadi jua. Ganal am jari tadi. Jaka tahu ya kalo. Kada tahu pang, kada bapadah. Qala al-faqih. Nah, berkata si pengarang kitab ini nah, yang menyusun kitab ini, rahmatullah alaihi, jar sidin, "Irfa'u aidiyakum ilas sama," angkat tanganmu ke langit. "Wa qulu," dan berdoalah, "bihurmatil Jum'at ighfir lana," dengan kehormatan hari Jumat ampuni dosa-dosa kami. "Ighfir lana dzunubana." Sidin. Nah, "Waksyif anna kurbatana," dan "Waksyif anna kurbatana," dan ringankanlah kesulitan-kesulitan kami. Nah, kita disuruh berdoa lawan Tuhan hari Jumat nintu. Lawan Tuhan, karena hari Jumat ini luar biasa. Wa hadza syab, nah, contohnya jar sidin pemuda tadi nih, lamma da'allahu, manakala inya kada putus asa berdoa lawan Tuhan, wa syafa'a ilaihi, dan meminta syafaat kepada Tuhan dengan bihaqqi yaumil Jum'at, dengan haknya hari Jumat, hatta qada hajatahu, sehingga Allah mengabulkan hajat-hajatnya, wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dan memberi rezeki kepada orang tadi dengan cara yang kada disangka. Fakadzalika nahnu, kaitu jua kita jar sidin, idza da'auna yaumal jum'at, bila kita berdoa pada hari Jumat, asallahu ay yaqdiya hawaijana, mudah-mudahan Allah memperkenankan hajat-hajat kita. Fa innahu raufun rahimun wa ilahun karim, karena Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Tuhan yang sangat pemurah. Nah, itu maksudnya.